dalon tayo man tayo iti timing. Importante iti timing gamin iti amin nga mapaspasamak dito'y daga iti pamilya, iti gobyerno, iti personal tayo nga kabibiyag every single day, every single hour ket adda iti specific nga timing as Ecclesiastes 3 saying nga there's a time for everything. Yan. So, adda amin ti season, adda iti right timing. Iti Galatians 4, chapter 4, but when the time had come, God sent His Son, born of woman, born under law. Makita tayo dito'y uray di dyan ay inmayan ni Apo Jesus dito'y daga adda ti timing na. Nya haan nga inchamba, haan nga gaputa of course kasasapulan ngem haan nga gaputa kasasapulan ket anytime ladta. Nya and so iti amin nga mangyari dito'y daga actually ti sikreto no apay nga adda dagitoy successful wenno napintas nga resulta nga aramidon ti tao is because of timing. Like for example iti panagluto ori nag-imas ti naka-prepare nga ricado iti talaga nga sikreto ta ket haan nga diyan ay haan laeng nga diyan asin, haan laeng nga diyan asukar nga maitimpla but the timing. Diba? So, ano minsan, mga tayo, apay naluy-luy mo. Kanya, na over. Ano minsan, nasapa unay, di pa nang ikabil. Iti asin, may isang nga nasurusurok, kat ti bukal ka no ti luton, tapno mananam mo di usto nga nutrient na, is di timing, no kaano nga ikabil ti asin. No naluton, haan nga nakababad, in any this applies ora nya iti lutuan nya iti music kasapulan ti timing mayat laeng di tao ket amo na nga ang timing nya nga pasok ng pasok gamin ora nya kinapinpintas ti boses anya kinalaing met di instrumentalist pag wala siya sa timing agkarambula, agkapansit nga hindi yan banda, uno yung grupo, uno yung worship. So, di ko nanti Corinthians nga ada ko maiti ornos na. Ayan, so importante iti timing, iti harvest, iti panag-apit, iti panagmula, ada amin ti timing na. Nyahaan nga no apitem iti oray na pintas nga bini, na pintas nga daga, tinang imulaan ti may nga tao. No, hanapay nga time, kat apitem, ay, han nga mayat. Han mo nga mananam, Diyos to nga timplan ti Diyos dita. Like for example, da kami yung Zambales, kat apang bunga diyan ay sabong ti mangga, kat ag-uray ka iti 91 days. No, sukitam dayta, api harvestam dayta iti 89 days. Ure may salaeng nga aldaw iti kurang haan nga kasing quality di nag 91 days. Same applies, that principle applies iti amin nga mula. Ayan, narigat di mapilit nga haan nga panawon. Kasi mat laeng mat iti marriage kasi mat laeng apay nga pilitem nuhan pay nga nalukom ay baka maladawak ti biyahe haan ada amin ti panahon na no kayat tayo di nananayan nga naragragsak or ang panuray tayo iyan ay intuding ni Apon Diyos para kinya tayo. So timing or season uno panahon ti Diyos kadag ito'y nag-abroad adamot ti timing iti panahon nga panagtrabaho, timing nga panag-awid. Amo nga adu kinyay datihan pa nga timing nga agawid. Ng adadamot na gito'y
nalunal-uman nga gaputa lockdown handap. At anyway, adda amin iti timing na, and we need to bullseye that specific time of the Lord. Tapno karkaro tayo nga take off ijay calendar ni Apo Diyos para kinya tayo. Look at Chronicles chapter 12 verse 32. Kunana, men of Issachar who understood the times and knew what Israel should do. And yet the time and the season. Sinurusuron nga ito yung Issachar tribe of Issachar nga mangbasa ti panawon. Ya no kinyatoy ti Pilipinas no panagtutudo amuman no anya DJ ibadom no summer amumut ti ibadom alangan namang no summer kat agkakaputi ka uray hanga nag grade 1 akit kunada nga ay wat-watit to na anya gamin wala sa panahon. Same applies in every season. Nagrigat mo't nga ti birthday kat January 15 kat. Kuna mga ag-celebrate kat ti November 1. Ay, awan mo't siguro iti matignay nga mga aramin ti kasjay. Ngam, you know, the Lord is so much gracious to us. Nga haantay laeng enjoyin di planuan tayo, enjoyin di bunga ter aramidon tayo. Ngam uray di dyan ay specific nga time. Ma-excite tayo gamin ngay no, masusuro tayo, amo tayo di dyan ay dapat laeng nga mang aramidan tayo. Now, of course, there are situations nga alanganin tayo dahito nga tati aramida, apay panahon na nga ta, apay chimpo na nga ta nga i-break kun iso na, chimpo na nga ta nga song batak iso na, chimpo na nga ta nga isina kun. Dahito yan diyan ay umunagan mat diyan ay nan uneg nan anayan nga panagdengeg tayo iti Diyos. And like the time of Jesus, ije first miracle na nga inaramid ije Cana, ije John chapter 2. On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples also been invited in the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no wine." "Dear woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My time has not yet come." His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Nearby stood 6 stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 20 to 30 gallons. Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Now draw some out and take it to the master of the banquet." They did so. And the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servants who had drawn the water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first, and then the cheaper wine after the guests have had too much to drink. But you have saved the best till now." Is the first of his miraculous signs Jesus performed at Cana in Galilee. He thus revealed his glory, and his disciples put their faith in him. Nagaduti mabalin tayo nga maadal dito regarding faith, regarding trust,
regarding commitment nga may sa kadagitoy kadakkelan nga lesson nga maadal tayo the timing of the Lord. Nya napandanaki Buddha, napandanaki si attend iti wedding, pagkatapos din na ibuson ti mainom nga maisaserve nga naimas nga mainom nagkurang siguro kinaadon mo igurot siguro ti naawis isunga sige nok sabsab idi awanen ti mainom medyo madanagan dagito ita ushers madanagan dagito ita agsaserve. And so kinalbit da ni Mary ni Mama Mary kat kinadada mabalin ba nga ibagam ita Jesus nga ni awanen ti mainom ni nagadupay ti tao baka adda mairemedyo na kuno may advice nang aramidon tayo inbagan met nga agpayso ni Mary. And this is the chapter nga mang iang angkoran ti dadto mga pamati wenno relihiyon nga no umay tayo kano agkararag iti Apo through Mary. Nya taday gamin na patganda di request the later through Mary napandang agpayso kin Jesus ngem indalan da kini Mary. Nya di na maawatan da ditoy. But actually agpayso nga nangyari di jay ngem nga isuti-isusuron ni Apo Dios nga ti umasideg iti Apo ket through Mary. Nya talaga lang nga daira da nga siguro handa nga turod nga mang ibaga nga diretso kini Jesus. And so ni Mary ti in-approach da. Ngam look at the answer of the Lord Jesus. Idi kunan ni Apo Isus nga anya ti makunam. Anak, gamin ni awanen ti mainom. Kat adupay lang ti nakapila niya kasam beta may 1 kilometro kaslada nga taga Mountain Province mo. And so look at verse 4. Dear woman, kunan ni Jesus, why do you involve me? Jesus replied, my time has not yet come. Amore ka basit. Hantayong apuraduan. My time has not yet come. Adda ti usto apag isu nga panawon. Minutos, oras. And so dinumteng di nga oras. Kunan ni Mary, sige, kadagito ida at dagi ushers, sige, tungpalan nyo lang niya ti ibilin na detang nga Jesus. And so, iso tinaramid da. Idi, inmayan di jay nga, kunanan ni Apo Jesus nga, kita kayo man ti jar. Every single instruction ni Jesus, mayat na inobey da. Anya awan iti handa nga kinunong ko na nga, apay masapul enem, apay masapul ora anyo tan nga galon. Apay masapul gusi. Ngam every single instruction ni Jesus sinurot dagitoy. And anya tinaging resulta na iti serve dan diyan ay wine, oinos, tapoy no iso iti cordillera. I-serve dan ni idi ramanan diyan ay toastmaster. Apay na iduma daytoy nga kasar. Apay nga iti mapaspasamak kanya tayo kat ti umuna nga iserve tayo kat di kasamitan kat no na ibos nga awanen ti maiserve kat sa tayo to alaan lang di medyo napapait ta anya nga rod masapol nga ikan tayo ti hampay nga na ikan ngam daytoy kat apay nga na iduma apay nga inserve yu di dyan na nasamit kat dahil kinuod-udi kat nasamsamsamit manon apay anya ting kakastana daytoy handa nga amo nga behind the scene adda iti naisingsingayan kaskas daaw nga inaramid ti Apo. Why? Because inaramid na dijay napasamak dijay iti apag isu nga panahon. And so I believe amin tayo nga adda iti ureda kayo dita balasir taaw in God's perfect time. Mabalin nga some of you there's a lot of questions kaya tayo nga damagan kuma apay nga adati na itantan ni porsigido akmet nga mang iaramid apay nga porsigido akmet nga mang ituloy kuma
kuma iti plano mi nga sang kapamilyaan na bayag mimot nga inbabad ti trabaho iti kararag apay nga enggan tatakot awan ti ubla awan iti kasla makita mi nga pagbalinan na. Now ti Apo ada amin ti panawon na. Of course mabalin tayo nga kalburuan ti maysa nga banag, mabalin tayo nga mapilit ti maysa nga banag na iduma DJ natural nga nalom, natural nga resulta. And dagitoy da iti kayat ni Apo Diyos nga ma-experience tayo pa as we grow in Him. Ayan. God bless us all, and hope nga iti prayer tayo nga kanayon kat han ko mga agturpos nga kunaan tayo ti Apo, Lord, let your will be done. Di timing mo iso kumati kanayon nga surutan. Mami, thank you Lord, isusuro na kami nga agtalakon ka, iji apag iso nga panawon mo. Salamat Lord, ura pwede iti kakabsat mi nga da iti balasyo tao, iji Hong Kong, iji London, kakabsat mi iti Macau, iji Canada, kakabsat mi nga da iti balasyo tao, adada iti Apo awanda iti presensya iti pamilyada. Kasla iti nag-request ni Mary ken ni Jesus nga sinumbatan ni Jesus nga kinunana orayon ta di gusto nga tsimpok. Lord, agyamang kami ta, isusuro na kami nga talagan ka. Salamat Apo ta, awan iti awan ti expiration ti panawon mo. No di kat ka-excite da ito'y nga may patungpal kada kami, iti pamilyami, iti future mi. Salamat as we commit our lives to you, mamingsan pa'y kat Apo, kibinam da kami nga kanayon. Tapno iti panagruar mi, iti panag-decide mi, iti Apo, panagdayaw mi kan ka, panagsirbi mi kan ka, Lord God, karakaro mi ka di nga mabuls ay di apag iso nga tsimpong kada kami. In Christ Jesus' name.